cleaner Cyclone series. Hai sahabat Modena, Spotlight episode ini akan membahas produk vacuum cleaner Cyclone series, mulai dari fungsi yang dimiliki hingga cara membersihkannya. Multi-filtration, penyaringan maksimal dengan kombinasi cyclone system dan double HEPA filter, inner and outer. High suction power, daya hisap kuat sehingga proses membersihkan debu lebih cepat dan efektif. Outer HEPA filter, ruang lebih bersih dan sehat berkat HEPA filter yang menjadikan udara bebas debu. Auto cable reminder, praktis karena dilengkapi dengan penggulung kabel otomatis sekali sentuh. Replaceable nozzle, nozzle atau kepala sikat dapat diganti sesuai kebutuhan jenis kotoran dan area yang akan dibersihkan, di mana nozzle terdiri dari nozzle utama untuk membersihkan lantai dan karpet, nozzle debu untuk membersihkan furniture, kap lampu dan sejenisnya, nozzle gap untuk membersihkan celah-celah, sudut, dan sejenisnya. Rubber wheel, rubber dilengkapi lapisan rubber yang mencegah roda menggores permukaan ubin. PC 4115. Isi filter maintenance, perawatan lebih praktis dengan HEPA filter yang dapat dicuci dan digunakan kembali. Full storage indicator, praktis dalam penggunaan karena dilengkapi dengan indikator penampung debu. VC 4215. Multi-cyclone teknologi, dengan proses penyaringan dengan sistem cyclone yang berlapis, menghasilkan proses penyaringan yang lebih efektif sehingga udara yang keluar dari vakum kembali bersih dan segar. Heat sensor, usia motor lebih panjang karena dilengkapi sensor pencegah kelebihan panas. Untuk perawatan, berikut adalah caranya. Cukup mudah bukan? Jika sudah mengetahui fungsi, fitur, dan maintenance tips, berarti sahabat Modena siap untuk menggunakannya.